Crib Hergest. Yn feinyddiol, perir undod yn eidiau yn dilyn taith gerdded y galon. Hyd y fan hon, sisial y gwynt trwy redyn. Cyfrinach yr bryn ymlith yr eithin. Wasted, mae pob elfen yn ymestyn. Yma, tu hwnt ymson Offa, anwybyddu'r galwad i gerdded. Gorffwys, gadewch i'r amser rifeddu a'r lwybr i hyneiddio fel hen rydweli. Er fod y creithiau dal i bigo, crafiadau cregyn o hen frwydro, a'r bwys tyllau llwynogod, cysgodion hen ffosib, rychau'r aradr, a cherig claddu dal yn galaru. Mae yna gylch derwyddon, mintau coed, araw caria, araw cana, pinoedden Chile, pos yw'r canghennau a'r gwyden fwngi, pob un fel brawddeg i ddatrys dirgelion tu mewn i ni.